sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Y bon tarde, bon tarde, fanático de Puerto Rico. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Hawe ta ki dia? Hawe ta djabierne. Dia di? De Right Springer. A mi abri microfon pasobra nan a reclama mi. Nan a reclama bo. Hawe ta diesun di juni di aña 2021 ta dia pa bula fo. Mas cu claro. Mas cu claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mira aki, mi por cuminsa bisa bo como ta futbal, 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 futbal! Ora ke muchanan di Estrellas enfrenta arriba Peru, Estrellas arriba Peru, mas cu claro den continuacion de campeonato di futbal, mas cu claro. Mas deporte mi ta 24.7 ay mañana, mañana ta e seleccion di Corsou, e seleccion di Corsou versus Panama. Anto Darren Lachman ta yega Panama awe, un di e piesanan clave ya den e liña defensivo di Corsou. Darren Lachman ay ta yega Panama awe pa e seleccion di Corsou. Mas cu claro, aya banda Jonathan Schoop ta keda cayente di cuater tres cu su di dies homerun di temporada pa e Curasoleño Jonathan Schoop. Mas cu claro, Nos no tende nada. Awe ta dia djesun, nos a komprondé òf nos no a komprondé bon, pero dia djesun señor Valentin a bisa ta bai inaugurá e vèlt di ATC, Atlético Taracorá. Nos no tende nada nada ku awe lo tin inaugurashon di e vèlt di ATC. Mas ku klaro, aya banda mi por bisa bo ku La Sonrisa Ballpark a wòrdu será pasobra ku e kondishon di e vèlt ta pésimo i a pone dos Papel riba porta, caminda te otro aviso, e veld aki di deporte di softball ta cera. Te sake de temporada deportivo pa awe. Awe riba djabierne, diesun di juni di aña 2021. Sinta duro Feliciano! Sinta stret wati, Sandoval, Cristobal, Picabal, Casbal, Beterbal, Tur tipi bal. Emerenciano. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Balon! Balon! Bek den seshon di deporte, bon apetito ta bai kome awor aki bon probecho pa bo kabe kome kaba mas klaro pa tur esnan ku ta siña Brand Salon pa rubashon i si bo a siña awe pabien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha natal Algo ku ta diesun di yüni kaba di aña 2021. Den studio, Feliciano da Silva piloto tras di kòntròl i bo serbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciano den presentashon di e programa deportivo Deporte Mino 24.7. Ku eksaktamente seis minuut pasá di diesdos nos ta ranka sali ku nos informashonnan deportivo. Awe ta futbal, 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 futbal! E barra riba e teritorio di ekipo di Estrella ta toka bon patras, buskando angulo. Nan ta los e bala largu dilanti buskando un filtrashon, pero rechaso di defensa di ekipo di Arriba Peru ku ta toka e bala, buskando e hungador akinan ku ta Christian. Christian ke bala un poko mas ariba, largisimo akinan. Arriba Peru nan ta domina ku pecho, drentando area penal. Nan ta los un tiro! Na banda! Bon kombinashon di ekipo di Arriba Peru. Arriba Peru son exactamente 22 minuut di e prome tempo. Arriba Peru 0, ekipo di Estrella 0. Bala ta sigui lora den Stadion di Playa. Rapidamente cuero largo saca al altisimo kinanan y rapidamente dominio di ekipo di Estrella. Nan ta toca bala bon na banda kinanan buscando e hungador cu ta Alberto Tata Alberto ke bala ta saca un, ta saca dos, ta pone bala dilanti bon filtra kinan tira tira. Ay, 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 de man de portero! Bai pa bo mira awenochi. Bai pa bo mira awenochi. Con Estrella ta hunga contra ekipo di Arriba Peru den continuacion de campeonato di futbol mas cu claro. Y Renny Winklaar ta nabe na color, hugada pa hugada, suspiro pa suspiro, emocion pa emocion, tur locual ta pasa den nos futbol mas cu claro den campeonato di futbol. Ok, esey ta Arriba Peru Kontra di Estrella Benochi Kandela ruman párate kieto ambo na stadion di Playa uhum i mas su klaro tambe ku nos a keda pendiente pa inaugurashon di e vèlt di ATC awe awe ta djesun manera presidente di e Federashon di Futbòl Boneriano señor Luti Balentin a splika ultimo biaha ta kinanan ku dia djesun lo tin apertura ofisial di e veld di futbol di Atletico Tierra Cora nos no tende nada, ya ta nifica kisas e celebracion di apertura ta bay door, ya, of kisas e lo a para tambe, tambe por ta un di e posibilidadnan, pero nos no a tende nada nada, e presidente di e Federacion di Futbol Boneriano no a bisa nada, mi ta kere cu lo no tin apertura awe. Y señor Aaron Martes, cu ta mes cu mi mati, mes cu mi ruman, ya, no a bisa nada tampoco cu awe lo tin apertura oficial. Al be al, nos a keda pendiente ki dia tin apertura oficial pa locual ta trata futebole riba e veld di ATC ki ta duna inicio cu por cuminsa usa e veld di ATC. Despues djawe nos tin dos siman cu nos no ta ey. Tabata bon pa sa ku despues djawe dos siman largu nos no t'ei den nos programa di deporte, Deporte Mi 94.7. Ok. Pa lokual ta trata mas di deporte, futbòl mester bisa ku Kòrsou. Ya, Hesus sea. Kòrsou paye Kòrsou, Kòrsou paye Kòrsou. Eso, Kòrsou awe no, mañan. Don a konta Panama. Anto un di akisishonnan grandi ta Daryl Daryl Lachman ku ta yega Panama awe ya pa reforsá e liña defensivo di e selekshon di Kòrsou. Daryl Lachman ta un tremendo hungador ruman, tremendísimo mes i ban spera ku e diferensha tambe ta ora ku e hungador aki yega i ku nan lo aline'é ya. Daryl Lachman lo yega Kòrsou Pa hunga kontra di Panama mañan ku Dios ke. No ta fásil, ya, ol be ol mester bisa ku, ya, Kòrsou ku wesu duru Panama, pero e bondat ta ku Kòrsou saka un resultado anke mas nos ke di sero sero mes i bin kas i gana ta mas mihó ainda, bin kas pa bin seya e siguiente pase ku ta e pase kaminda ku ta duna Kòrsou e chèns pa yega mundial. Ya. Lo alegrá bo? Lo alegrá mi inmensamente pasobra Di ol pasobra vakansi na Kòrsou. No, no ta p'esei no. Djis pasobra ku nunka ántes Kòrsou a yega un mundial. Tabata hopi seka di yega un mundial pero no a yega un mundial. No. Anto tabata great pa un dia bo mira ku un isla chikitu manera un punta di veneta riba mapa ta yega un mundial. Ya. I N ta por nada ku diferente di e kanalnan di televishon ta sigui e selekshon di Kòrsou tambe. Ya. Un di nan ta esun meksikano ku asta a bula bai asta Panama pa wak e selekshon di Kòrsou. Ya. Nan a bula bin Kòrsou, awor nan ta bai Panama pa wak e selekshon di Kòrsou pa asina tin un update kon e selekshon di Kòrsou ta hinká den otro. Ta un selekshon ku a bini di ménos pa mas i a kuminsá pone Kòrsou riba mapa. Esei ta lagando hopi pais ku ta futbolístikamente hopi konosí afó di mundial mas ku klaru. I e siguiente gòlpi ta ku nos laga Panamá afó, òf Kòrsou mihó bisá laga Panamá afó, ta nifiká ku e ta laga un pais ku a kaba di ta na un mundial. E último mundial Panama tabata na e mundial ei i ke wak ku Kòrsou laga Panama afó. Mi Dios tata dushi. No tin no tin kamin pa pone hende. Hende riba hende, sombré ku sinta pretu, Kòrsou nos ta bai. No Hulanda no no. No no no, Kòrsou nos ta bai. Kòrsou nos ta bai. Un saludo pa nos amigo Jonathan de Winter. Nos a mira sinta, nos a mira sinta den stadion ei. Ya dia Kòrsou a kontra di Guatemala. Nos a mira Jonathan de Winter sinta. Si si. E ta na Kòrsou ta wak wega di Kòrsou kontra di Guatemala. Jonathan no ta hasi spèl, no ta hasi spèl. Pa lokual ta trata mas di deporte, nos un kabi bisa ayera, nos a kabi bisa ayera over di e parke La Sonrisa to. Si a pas'é. Parke a wòrdu será. A wòrdu será te otro aviso. Te otro aviso. Pero durante di e mentira di pandemia nan no a kos? Nan por a traha riba dje e diesinku luna di pandemia ku nos a tin, nada no a wòrdu hasi, nada pero nada a wòrdu hasi. Nos tabata grita, nos tabata sklama, hasi algu ku e parke, hasi algu. Te ku ayera nos a bisa por fabor bai wak e poste di lus parti pabou pasobra e lus a kaleps kaba, e e bombiyo grandi a kaleps kaba. Ya, anto abra ki a pasa? Pa tardi nos haña un amigu di nos, ya, ku a manda un potret, e di, Bos di buriku a yega shelu. Ata nan a sera Parke La Sonrisa te otro aviso. Oh, ta, tambe te buriku? Tambe te buriku, si. Oh, oh, Alipio. Alipio tambe te. Alipio tambe te. Alipio Gulo, bon tardi. Ta ken te buriku? Feliciano ku mi. Bon di. Ablief. Ah, mi tin un reklamo chikitu. Si, problema. Mi ke pa n'e momento aki E lokual ku mi kaba bisa, FB òf Deputado Kroon tuma medida. Mi a reklama di mi ekipo ku djabièrnè tabatin e wega di Juventus U diesnuebe i Real Rincon U diesnuebe. Na Rincon tin bintikuater pera di lus. Na e momento ei eigenlijk nan mester un hasi lus, pero e wega lo a cuminsa lat minti insigur, pero ta mester usa lus. Y na momento cu nan a cende e lusnan tabatin diesdos pera kima y tambe tabatin diesdos pera cu a cende. Mitad di nan ta kima? Mitad di nan a kima, mitad di nan a cende. Anto cu mi ta haña hopi jammer, anto pa colmo No tabatin ningun pegun ningun representante di FB na e wega ai. Ke men e muchanan so tabata einan, un kos a pasa, kada ekipo lo tabata responsabel pa nan mes hungadónan. Mi ta yama si, kisas nan bisa un ta FB mester dòrp p'esei, pasobra segun mi a komprendé Mariana tin un parti di e hungadónan bou di su poder i un otro persona tin U diesshete i U diesnuebe bou di su poder. Pero un kos si mi ta bisa ku Mariana no ta manera un sikat. E Mariana no tin shen pia. E tin dos pia i e tin kurpa un kaminda e pa move. Pa ningun hende no ta komprendé mi malu. Despues mi a komprendé, pasobra esei ta despues mi a tende i FB no a pone, segun ami to, si mi ta erá dispensá mi, no a pone ningun hende na altura di mes. Un kos ku FB a bisa den reunion ku no tin komishon di e muchanan mas den unan. Tur ta kai bou di Mariana. 100% akuerdo, pero despues nos a bin tende ku ta Jarmin ta atendé ku U diesshete i U diesnuebe. Anto esei mi ta jammer, pasobra na e momento ora e wega di U diesnuebe di Juventus ku Real Rincon ta mester hunga, òf ta den, Jarmin tabata riba tereno tabata hungando bala. Anto esei mi ta haña jammer, nada nada kontra di e persona, pero e sistema ku a bai djabièrnè tabata malu. Esei mi tin un reklamo pa testa padilanti. Esei so, nada mas. Tremendo. Ok, Hopi danki danki. Wapi. Bon, Danki na ok, Alipio Gulo. bon bon. Mas ku klaro. Alipio Gulo tabata e parti kaminda òf tabata persona ku a yama i el a duna su reklamo ya pa lokual ta trata e parti sigur ku ya ta bisa Mariano ta sei kat a tin dos pia ya un body kabes pero despues ta tende otro kos e banda ku ta otro. Persona ta atendé ku U diesnuebe ku U diesshete segun mi. Ora mester bin klarifikashon òf klaridat riba e partinan ei mas ku klaro. Ya. Si palabrá un kos den reunion, si tin kambio, semper bai ta bon pa anunsi'é mas ku klaro. Biniendo bèk riba e asuntu di vèlt di Jossie Boekhoudt Park, ya. Esaki bo ta mira e mal desishonnan tumá. Entobra Ta esaki ta e konsekuensianan awor aki. Un diesinku luna pasa no hasi nada riba e vèlt, nada nada no hasi riba e vèlt, diesinku luna largu i awor nos a sinta ku awor ku a suavisá medida a disidí di sera vèlt mes ke men di por lo pronto lo no tin sòftbòl. Ya, afo tin softball si, pero ya, un por tin por ta un torneo, campeonato mi ta papia di dje mes pasobra cu e directiva di softball einan cu a lanta, ya federacion di softball ta na soño, ke men di mi ta papia mes di campeonato, pero normal sa draai torneonan, pero awor aki e veld den su estado ke ta, ta bay dura un par di luna. Promé ku kuminsá trae torneo, wayanan ta tur kibrá, dak ta un bista, dak ta ta wèrki, manera ta bisa na Aruba, dak ta na wèrki, ya, scorebordnan ta traha, fence di e banda di primera bai pa right field kompletamente tumbá, tur koki ta kai. Lusnan ta di papia mes, einanan lusnan a kaleps gewoon weg parti pa bou, lus a bai abou kamente e lugar a tira riba veld e tira gewoon weg den kamin ke no tin ku sinta e tira. Un situacion desastroso, desastroso. Y mi ta bolbe ripiti, ta esaki decisionnan robes, ya, robes, pasobra si bia pasa diputado Kroon a tende. Ora mi ta ta presidente di Softball Team La Sonrisa, laga nos maneha facilidad, nos a trae, nos a construye. Awe mi ta papia cu Jan Yanga, Jan Yanga di ta un tristesa, ya, ex hefe di brandweer. Pero di cual E aki ta. debe boso anto? Pasobra cu ya, di tin un federacion alante ta pasa pa e federacion. No mare? Anto unda e federacion? E federacion ta morto morto. Mi ta drai nada ere pasobra ken ta drai mi un sinku pa seis aña ni kampionato di softball nada nada nada. Anto di ken e veld ta? E veld ta di gobièrnu ya anteori bo no a duna nos e overeenkomst awe bo mes ta mira diputado Kroon kon e veld ta. Si bo a duna nos un bera overeenkomst, kaminda nos ta tin manpower, kaminda nos ta tin heavy equipment, kaminda nos ta tin hende, karpinté, mèrsla den e e parke òf den e ekipo, anto awe e vèlt no por ta asina, ruman. Nunke bo bida. Ivy tin un sugerencia. Pero ami tin un pregunta bobo, no? Si. Un por dera e federacion ei anto bo sa haña e e veld bek. E cos a pasa na notario. Me kere cu Ibi por paga pa entiero. Pa entiero si. Ibi. E por traha for listo tambe. Oyente bo tarde den aire. Wòti mesora. Bon, Hibele Santana deré. Anto pone hende nobo, a pone bo, tòg bo tin e boluntat, bo tin e smak. Forsa, forsa. Abo ku e dichinan i tin mas aina. Paso ami sa, ami sa sinta den mi balkon, skucha kon nan ta nara, ta ex, ta kon yama e gai ei? Ex, ex, Orlandito Frans. Orlandito Frans. Kon e ta nara e weganan. Tin bia bo tambe ta drenta. Korekto. Bakom le tòg ta tin un ánimo. Awor we ta ke wòrdi pakiko? Ta un kapricho? Pasobra wak, ta un kapricho, anto bo sa e kosnan akinan ta stroba e hobentut. E ta pone hobentut bai hasi malu. Ta esakinan ta e konsekuensianan. Pasobra nan mester move, nan na no por keda para, nan por kopia sikiera riba ATC. Nos ta hopi leu fe bosonan, Wòti. Sigur, sigur. Djasur ta pega i nan wak no kon e nan ta funshoná, Wòti. Sigur, sigur. Pa komende i tambe ta skucha Alipe Gulu, no. Wòti no por si. Pasobra ora bo ta bai, e ta foral ku mucha yòn di diesnuebe aña. Ora ku bo ta bai laga e mucha pa hunga un kampionato, bo no bo tin ku drecha bo lus promé. Si ku kuminsá ku e e e vèlt no tabata den kondishon i no tabata tin lus tampoko. E lusnan tambe ta bon. Ta ora ke mi ta tende ku ta diesdos ta diesdos lus ta sende, diesdos ta pagá. Korekto. E sistema. Ante kos aki ami ta puntra mi mes no, ai no, pa ba duna e e ekiponan 250 dòler, bo por a buska e lusnan no. Kiko ta e problema? I tambe mi ta haña buska so tin fanátikonan tin ta goloso pa nan bai stadion. Bo por hasta bo por hisa e prijs un tiki pa bo haña sèn pa bo drecha e kos ei. Bo ta algu wòrdu iresponsabel. Ya. Ko serio, pasobra wak abo ku ta dirigente, bo no por permití e kosnan ei. Luti no rabia ku mi. Si ku un kos no ta bon no, no be hasi tip e kos nan ta bon, pasobra ke muchanan mira nan no, nan ta bira pió ku nan ta. Anto bo sa bon bon ku ta 12 lus tin ku no ta sende. Ami ta haña bo mester a pari we òf un guer na stadion. Ja. Pero wòti, no keda sin papia. Bo tin ku sigui papia bai. Maske ku nan ta bisa ta bos di buruiku, pero e ta bos di buruiku pa nan tambe, pasobra nan tambe tin oportunidat. Ata bo ta yama nan pa nan papia. Bo ta yama nan, bisa nan bini, nan tambe tin derecho. Paso bos di Boneiru n ta pa mi so, n ta pa Wòti so, n ta pa Feliciano so ku ta doño. Doño di bos di Boneiru e ke pa boso tambe bin papia. Pero Wòti si ku hende no ke bin papia no, paso tin kos ku ta malu. Ai si, sigur Pero mi sigur. no ta gaya, tin kosnan ku ta malu, anto e no por bin papia, e no por duna kara. Ata bo tine, bo tine E no wrijver. por, pasobra, laga mi splika bo, pasobra e ta su konsenshi ta traha kuné. Sigur Mi ta sigur. bai mustr'é ato, tene, mi ta ato a base di kos ku ta malu. Pero e mester komprendé kos malu no, no por gana bondat, e no Nunka. por gana bo awòti. Nunka in su bida. Bo enfoca so bo ta papia berdad. Bo Sigur. tin boluntad wòti. Wòti danki hom. Bo duna mi un oportunidad hopi largu mes. Pero danki no perdi curashi. Danki No na. laga nan kir kibra bo wòti. Trankil Ibi. Danki. Bon. Danki. Ok Feliz mi ta weekend. wak bon. Si. Ayo. Ayo. Esei ta Ibis Rose, mas ku klaro. Bon, ki mas nos por bisa? Ibis Rose, Ibis Rose a bisa hopi den e pidi e rato ku el a papia, el a bisa bastante. Esei hopi kos sierto tambe. Señor oyente, señor oyente, bon tarde den aire. Palo wat, Epa. Sinto bal, tu bal pika bal rekonai, Aha. ta Gijsje. Hey Gijsje! Awor ku ta di dos bia mi ta tende den bo bo programa, pero mi ta un fiel oyente di Bos Boneiru, Danki, ok? danki, danki pa ta fiel Den oyente di den Bos den Boneiru. den silens, anto mi tin un aña ta tende kaba riba e asuntu ei, bon? Mhm. E mi a di tin un problema di un aña a ser con constatá, si? Anto Correcto. ora mi ta dispuesto di coordiná den un forma pacífico Di men di ku tur ekiponan ku ta ser afektá den kuadro di e beisbòl ei, so ami ta futbolista mi ta ku nan fanátikonan pasifikamente anto presentá un resolushon entreg'é anto mi ta kere esei ta un adelanto den un forma úniko manera ku mi ta mira despues di un aña di a tende ku bo reklamo hustamente na òrdu. E ora ei e úniko manera ta e masa, e fanátiko, e ekipo, asina mi ta kere rumannan nos por yega un tiki mas leu. Bon, danki Otty. Danki, danki pa bo aporte. Sí, ta Gijsje tambe, sí, e duna su su punto di vista tambe. Tambe tin rason, ya. Ban serio rumannan, no sa leu for e kaso. I manera mi ta bisa diputado Kroon, si bo a tende bia pasá di primo wòti, awe kon aki lo ta pasa. Mi ta kulpa abo, pasobra bo ta tin e chèns pa a sòru pa La Sonrisa manehá fasilidat. Ya, ta tin Gerald Silveira bin djespé, e ta tin e chèns, asta el a bisa ku plan A no ta bai, e ta bai ku plan B. Gerald no a bai ku plan B. El a keda ku e plan A, awe nos ta mira ki ta pasa. Kaminda nos a tin e vèlt bon bon, bon, nos mes a traha, nos mes tin heavy equipment, e prome scorebord ta nos mes a instal'é, mi a tin un bobcat ku a tin un backhoe, ta mi mes a koba ku e backhoe sin kobra niun depchi, ya, nos a koba parti pafó pa pone e palunan, tur e kos nos a hasi, limpia e tereno ora nos bisa ku hey, tene koke koke mester wòrdu limpiá, limpi'é limpi limpi, ya, haña fèrf pòrnada, fèrf pòrnada, ya. Pone tegels den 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 barco Dudi Josefa que en paz descansa duna nos snui e palo parti patras y nan nan te a bin cu un orketa special tra pa pone e palo di inju cu tin tras nan pe keda rama bay pabou ya nos a ferf e coy shushi nan di selibon e tempo ya tin coy selibon di coy shushi di heru ya. Nos ta tin tambe e parti kaminda ku nos ta tin un vriezer parti pabou, ya, den e berghok parti pabou. Mi sa ku esnan ta nan ta kòrda ku nos ta tin un vriezer tambe ku bo por a stok saku di ijs den dje. Ai na. Inkreibel. Pero ya, ta esaki ta wak kuantu ekipo a bin despues. Haña beheer overeenkomst. Mi ta kontra nan mag haña beheer overeenkomst pasobra nan ta yuda gobierno tambe sigur den e parti kaminda ku e e ta un tiki liber pa atende ku tantu vèlt asina aki pa asuntu di di maneho ya ku nan ta kuida e vèlt. Mi no ta kontra ku nan ta haña beheer overeenkomst pero fe tempu aya ku ta hopi aña atras kaba ka pidi un maneho di e vèlt di La Sonrisa si diputado Kroon a tende awe E kos lo no a bai asina aki. Kos lo ta nèchi nèchi, sigur pa un 90%, mi ta kaba mi ta 100% si, un 90% kos lo ta nèchi nèchi. Ya. Ya, p'esei ta e e bèrdat. Bèrdat sunu sunu, ruman. Si? Bo tin algu di. Invitashon a kaba di drenta. Invitashon a kaba di drenta, ta bini inaugurashon, tereno yerba artifisial, Pali Tamarijn, Tera Kòrá. Ah, e fecha a kambia. Diesinku, djamars diesinku di yüni 2021 pa kuarto pa seis, kaminda Lak. Ok. Bon, e fecha a kambia. Nos a haña den pito aki ku fecha a kambia. Fecha kambia no ta diesun mas, tabata diesinku el a bira awor. 2021 nos lo no ta ei na Boneiru. No, nos tin ku bai afó. Anto e ora ei, òl bei òl, nos ta yama danki pa invitashon. Si ta awe ta trae si nos lo a bai, pero dia diesinku nos no ta ei na Boneiru. Sí, sí. Ta bon pa bo manda un hende si, manda sea Renny Winklaar pa bai, pa bai tambe Sharit, ya, ta hendenan ku ta atendé ku futbòl, pa bai tambe Nos amigo cu ta yuda Reni tambe, cu ta? Tiani. Si, tin otro. Tiani, ya. Tiani, esun tambe. Boris, ok. Ryan Marta tambe por bay. Ryan Marta tambe ta den e, e, e cuerpo di, di parti comentario di futbol. Tur esina por bay. Ya, dia diescinco invitacion a drenta. Primeramente ta diesun, awor a bira diescinco di juni cu ta inaugura veld oficialmente di Atletico Tera Cora. Bon, shonan, ya. E ora ey softball lo tin cu para. No no tin torneonan awor aki te otro aviso. Ya, te otro, otro, otro aviso. E ta un lastima. Ya, sigur, sigur bo tin diesinku luna ku nos tabata pará pa motibu di diferente medidanan ku a wòrdu tumá, ya, dor di nos gezaghebber. Bo no hasi nada, nada komo gobernashon. Anto awor ku a suavisá medida ku por a kuminsá ku e sòftbòl meskos ku a kuminsá ku e futbòl, awor a dal koroto sera mes mes. Ya, ya. Good planning, planning ta tremendo. All be all. Laga nos laga esei un banda, lag'e pa pa ocho dia. Ya, si lag'e pa ocho dia numa. E ta paga diero. Ya. Well, seleccion di Kòrsou a train ayera tardi na Panama. Televishon di Mexico ta sigui e selekshon di futbòl di aserka, ke men di nan ta na Panama tambe pa sigui e selekshon di aserka. Mi a bisa bo ku Derek Lachman ta yega Panama awe pa join e selekshon di Kòrsou. Tremendo defensa Derek Lachman, bo a wak ku e ta funshoná huntu ku Leandro Bacuna. Hombernan principal, o sea Bacuna ta esun defensa central de seleccion di Kòrsou. Sí, Bacuna ta un cosa hopi importante awor aki. Hombre, El Salvador por keda for di eliminatorionan pa sancion di FIFA, segun nan ta informa. El Salvador den un problema bastante serio ku e por keda afó. Mas ku klaro, i LeBron James lo no usa number 23 pa e temporada binidero, segun nan ta informá. LeBron James di ekipo di Los Angeles Lakers. Uhum. Bastante komentario riba nos telefòn, pero mi ta kere nos por pasa den retour. Nos tambe tin nos parti kaminda ku nos tin ku atendé mas ku e parti deportivo, mas ku klaro. E parti tambe ku a trese dilanti, ku Alipia a trese dilanti, over di e lusnan tambe, esaki ta otro problema tambe. E sistema di, segun mi, di e parti di instalashon di lus na Rincon tambe ta afgekeurd. Ya. Sistema di e elektrisidat ku tin pa na Rincon ta afgekeurd. Ya. Tambe tin ku bai traha riba dje tambe. Ke men di ta hopi ku ta tin, hopi ku hasi tin rumannan. Hopi mes tin ku hasi, hopi ku hasi mes tin. Ya. Mi sa ku nos ta keda kla den e dos añanan ku falta aki di gobernashon. Ya. Pero un kaminda tin ku kuminsá si. Di un kuminsá nos a spera ku pronto e vèlt di Rudy Boezem lo haña yerba bèrdè, ya, pa asina ei nos tin mas vèlt ku tin yerba. E vèlt di na kaminda di bai Rincon enanan, es bin tra'i montaña tambe nos a spera ku lo hasi algu ku e vèlt. Si no ta hasi algu ku e vèlt, ya, Laga sa kiko ta bay pasa ku e vèlt tra'i montaña ku ta un situashon tambe bastante penoso. E vèlt tras di montaña, e vèlt di Teach United tambe ka bira ora aki kaminda pa pa krusa meimei pa yega afó mas liye. Ke men e vèlt di Teach United ta krusa nèt meimei di e vèlt tambe ora aki. Si no ta us'é pa vèlt mas, ya, verkavel men ta bisa. Of bende tereno of loke sea, pero si no ta usa e veld di Pali Tamarijn di Teach United mas como veld, no laga e keda asina un ruina caminda cu auto ta pasa mei mei di e veld awor aki sali otro banda. Mas cu claramente nos situacion ta penoso. Perepenpen, segun bo ta bisa. Georginio Wijnaldum oficialmente a firma cu pa tres aña cu Paris Saint-Germain. Ya ke men di for di Paris, Jorginho Wijnaldum lo sigui su karera serka e top ekipo di futbòl franses Paris Saint-Germain. E mediokampista di 30 aña di edat ofisialmente a firma un akuerdo di tres aña na Paris, segun nan ta informá. Ta tin hopi espektativa pa un union entre e hungador di Liverpool i ekipo di Barcelona. Finalmente Wijnaldum disidí di skohe pa ekipo di PSG. Albeal mester bisa ku e plaka tambe ku PSG ta paga Wijnaldum, Barcelona por bien lubida numa. Pasobra ku ya, ta hopi sèn di diferensha entre Barcelona ku ekipo di PSG i ya, PSG su doño ta un sheik. Ya, e tin ku nes ya kuantu e paga, òf ke tin ku nes si kuantu e paga, pero e ta kumpra bo pasobra e plaka ke tin e por paga mas mihó ku kualke ekipo di Barcelona, e por paga mas mihó ku Real Madrid, e por paga mas mihó ku hopi ekipo ku no tin sheik komo doño. Ya, ta parei Manchester City tambe ta un di ekiponan ku ta doño ta sheik tambe, anto e por paga hopi mas sèn ku hopi ekipo por paga. Ya, no lubida ku Messi ta un hungadó ku asta wòrdu ofresé dor di, segun mi ta Paris Saint Germain no, Manchester City un un salario di 350.000 euro pa siman. Kere ta wega ruman? So ken por paga e kon ei? Ken por paga e tipi salario nei? 350.000 euro pa siman! Pero kiko e ta hasi ku ne? Mi sa. Ya. Finalmente mi ta kere ku Messi lo a skohe. Lionel Messi a firma akuerdo di dies aña ku Barcelona, ku Barcelona. Lionel Messi a firma akuerdo ku dies aña, di dies aña ku Barcelona. Ke men di el a lef firma e asuntu ei. Pasobra si Lionel Messi no tin plaka, e plaka ei ta abi su wowo pa e bai. Ya. Pasobra 350 mil euro pa siman ta hopi plaka ruman. Ta weka. Wel wel. Ta ken lo por. Ku sheiknan sigui drenta den futbòl asina ke kompara dia. Ya. Ta dos tres team tin ku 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 por paga salarionan asini. Ta ken por sigui paga kos asini. No tin plafond. Pa sheik no tin plafond. No tin manera bo ta wak e plafond den studio aki no tin plafond. Ta sigui ta bora ta bora plafond sigui bai ariba. Ya, ta ta konde kabe bon? No. Sí, sí. Mester bin un plafond un dia así pasobra ku e kos ta bira ku e ta bira un Wild Wild West. Sigur, sigur. Ya. Bon. Al bij al nos tin exactamente 25 pa 1 den su mino 24.7. Mas ku klaro. Bon. Ayera mi a pasa e tres ultimo biahanan ku e selekshon di Panama a enfrentá Kòrsou. Ya, e tres ultimo biahanan ku e selekshon di Panama a enfrentá Kòrsou. Ken ta kòrda? Ken ta kòrda pa bo gana galiña di Carniceria Latino ora nos bai ku nos korte? Ora nos bai ku nos korte, ta daba un chèns pa bo pens'é, ya, pa bo studi'é, pa bo wak ken ta kòrda. So ayera Renny wen klara mand'é pa mi, ya, kon e resultadonan ta ta, e último resultadonan ku e selekshon di Kòrsou a enfrentá e selekshon di Panamá. Ata ora, Renny no yama si Renny. Renny no tin mag di yama, si ta Renny mi a pasa na mami. Renny a tende? Hallo? Ta Renny? Renny ta ei? Renny? E no ta yama no. No, no, no ta yama. Renny ta eerlijk, e ta eerlijk. E ta laga otro hende yama. Ok? Nos ta bai ke korte. Nos ta bai korta. Nos, si, korta numa. Isa buta pa show mori mira. Ok, dia nuebe di juli, diesnuebe shete ocho, Kòrsou a enfrentá Panamá. Despues, dia nuebe di yanüari, diesnuebe sinkuenta i nuebe, Kòrsou a enfrentá Panamá. Anto dia dieseis di desèmber, diesnuebe kuarenta i seis, Kòrsou a enfrentá Panamá atrobe. Kua wega nan a bai? Panamá kontra Kòrsou i mayan ku Dios ke, Kòrsou kontra Panamá. Alwer! Wak bo ta gana bo galiña di carniceria latino. Mas ku klaro. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde den aire. Bon dia. Kòrsou a gana unu, Panamá a gana unu, despues nan a keda empate. Nan a keda empate. Bo sa e skornan? No, mi sa e skornan mas o menos. Bo sa e skornan. Bo nòmber? Frensel Marcera. Frensel Marcera. Ok, ba gana bo galiña di Carniceria Latino pa djasabra, ku ta mañan ku Dios ke. Den dies ora i mei inta den Frensel Marcera pa ta bai buska bo galiña di Carniceria Latino. Skibia pa mi. Danki ruman, danki pa yama. Ok. Frensel Marcera a gana un di e galiña di Carniceria Latino. Awor nos ta bai pa un dama, osea nos ta laga un dama tambe gana uno, claro. Nos ta laga un dama tambe gana un di e galiñanan, ya. E wega ku Kòrsou a gana Panamá, ya, na diesnuebe sinkuenta i nuebe. Tempu mi nase ainda si. Kuantu Kòrsou a gana Panamá? Kuantu Kòrsou a gana Panamá na diesnuebe sinkuenta i nuebe? Shete unu shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Ya, nan me score, pero un dama mi ke pa yama ora aki, un dama. E kabayero no por duna e score, prome el a bisa e dama, ey, ta tantu el a sali, yama dushi, yama ora na galiña. Ok. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde, bo den aire. Ey, ta Giovanni Zalsbach. Hepa, dama bo ta? No, mi no dama si. Ah, ba pobre, ke bai si ta koto. Tene ke, tene ke e wega e e schema di Euro Cup a slow. And e wega di Portugal ku Alemania, ai den mi ke sinta mira ku bo director ei. Director ei, bo tin ABC no? Ki ki dia wega ta? Mensahe di dia taba son di mas schema de carretera. Pa mi bati me ko na bati uda, usa kon? Ba ba ay ay ay. E ba ba ta ke, bo tin un disco si, ah, e te meta bote. Bati, bati alemán. Ah, no, Solo na agua, bati alemán. Va comprender mi? Aha, va comprender. No, boy, te leme ore, bati portugués. Bati alemán. Bo, bo. Feliz weekend. Ok. Ah, un dama yama. Cuanto e beka sali? Corsou, Panamá. Bo por gana un galiña. Mañan cu Dios ke bo ta cushina. Bo tin e galiña. Oyente, bon tarde den aire. Bon, bon tarde. Dos panada? Dos panada correcto, mi amor. Danki pa yama. Ay, ay, ay. Hallo, piput. Un dama mas purba. Corsou a gana di Panamá. Cuanto? Oyente, bon tarde den aire. Alo, bon tarde. Aha, dama. Lisi, papia no. Um, Daniel Murillo. Ah, agora bom, un dama tinha yama si, que score bate bisa un dama tinha yama. Score bate bisa quando vega sali? Si. Bom, tinha un dama, agora bom, un caballero gana acaba. Assim, un dama não se busca ora que bagana, é galinha. Ok, ok. Danke pa yama. Si, si. Ja. Ban tende, mi por yuda tambe. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde. Bon tarde, cuando va juffrouw? Bon. Fe ki barrio bota llamando? Um, playa. Playa, bon nombre por favor. Daniela. Daniela, oh. Cuántas horas sale de ahí? 3 pa 1. 3 pa 1 pa quién? Pa Corsou. Claro, bo tinha bono, Daniela. Daniela, bo fam. Felida. Felida, va gana galinha, va gana galinha de carniceria latino pa mañana, Dios que. Danki. Danki pa llama dushi weekend. No mira, dama nan ta si wega, llama gana. Ata nan ke, tamu weta manda mundu. Daniela Felida. Antobra ku Frensel Mercera. Ta nan te esnan ka gana galinha mas ku klaro. Damo ku e kaballera. E dama, e blif? Damo ku e kaballera. Ay, no, ma serio si, oh. Ma basta grandi bo sa. Albe, al, falta tres minuut pa ta cuarto pa. Feliciano, kora graba e propaganda nan. Kora grabacion. Bo ta grabando nan awor aki? Natuurlijk. Ah, Natuurlijk. Ok, bon. Bon, nos ta bai cuminsa cu nos casnan comercial. Comenzá, despues djaki ta dos siman largo nos no no t'ei pa nos programa di deporte. Ya, nos ta moviendo den exterior, pero al bij al nos lo wak cu nos por penchen rato rato pa nos por tende of papia algo den e programa deportivo mas cu claro. Sigur Copa America nos ta wak cu nos por papia algo di dje den e parti di e horario deportivo. Bon, nos casnan comercial cu ta na caminda. El Tigre Transport, pasante pie di split acerca El Tigre bo mester ta. Bo sa cu El Tigre ta bende mas barata cu tur otro caminda, no? El Tigre tin un prijs economicamente bon y barata, ta pesey hopi hende ta cumpra santo cu piedra y split cerca El Tigre. El Tigre ta brabo brabo den trabou, pero manso manso den prijs abao. Carniceria Latino, p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Mas cu claro, No lubida tambe cu Carniceria Latino tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona na Carniceria Latino. Pasa busca tur bo cosnan, comesa na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ya ta bende tur midi di tayer ya pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long chun chang seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, bo tin mester tambe di air filter. Tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru cu su verf Valspar, e verf ca yega y a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo ta verf bo cas, bo ta verf bo kantoor, bo ta verf bo negoshi, bo ta verf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe. Tur tipo, por bisa por ehempel di baits, nan tin marine paint y tambe Wema ta ofrece bo tambe generator marca Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situa den edificio di Wema Boneiru. Solo pa Oswald di Wema. Special Security Services, seguridad di bo cas. Seguridad di bo servicio, un por demanda di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Services mas cu claro. Special Security Services, ya, y no lubida cu nan tin un controle kamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu benido der sa cabes Nada por bai robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe, claro no? Bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, cu e mesun smak, cu e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spa Boreal y Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. I tambe fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, tin tambe Paulina. Pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Hahaai! I tambe nos tin tambe di Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. I tambe nos tin tambe di Quitair, Quitair pa tur heavy equipment, na Quitair bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester un excavator, bo mester dump truck, tur esaki Quitair, Quitair, Quitair. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na Quitair, bo mester ta. Quitair ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store, bo mester sa, bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Wilka NV, Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara mene heru ta esnan di Wilka NV, mas ku klaro. No lubida ku no ta beton so nan ta traha. Nan ta bende bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Nan ta traha tambe klenku. Tur esakinan Wilka NV ku Gunther Ross na kabes, nada por bai rabes. Ayo e ladron! Wilka NV. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti di divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana, number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya Tubako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Ya Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I tambe nos siña tambe di Val Green, e kompania di Walter Valverde. Bo ke pone top di granit, mi ta rekomendá bo Val Green. Nan mes ta grufe pa bo ku tur eseinan tumbe rant masha masha bon mes. Nan ta traha ku e top di granit ku nan pone pa bo na bo kushina. Klaro no? I no lubidá tambe ku nan tin kantidat di tegels ku kabi yega Kuater container yen yen di tegels a kabi yega na Val Green. Nan telefon ta 701 04 13. Puntra pa Walter, Walter Valverde, mas ku klaro. E tambe nos tin tambe di Multipost Toshiba NV kopia pa kopia tur kopia ta kopia. E kopia na manera original ta di Multipost Toshiba NV. Nan ta scan, nan ta traha batch I tur esakinan na un prijs baratísimo. I no lubidá tambe bo tin mapa di kas, bo ta bai konstruí, bo no ke pa nan shusha e mapa original, laga nan traha un kopia òf saka kopia pa bo di bo mapa di kas i asina bo ta laga e trahadónan traha ke kopia, anto e original mes ta keda nèchi nèchi. Multipost Toshiba NV ku Cara Domacassé na kabes i mas su klaro ku nan ta sponsor ofisial di Atletico Flamingo. I tambe nos tin nan banda di Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, Trankilo, suave bo ta hinka den e parti di drum, ya, di kas di musika boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di kas di musika boneriano. Kas di musika boneriano pa bo yu siña toka drum. Papa Smurf pisa! Bo mes sa, mèrdia yega, bo haña chèns di kushina ainda, bo sa kon bo hasi, bo kasá ta bin kas un beki, anto bo ta buska un Pizza na Papa Smurf Pizza, masha dushi mes. 770 44 14 na mi telefon, nan ta deliver tambe, nan tin smoothie tambe, nan tin energy drink, bo mes sa bo a cansa cuerpo un tiki ayera, bo mester un bebida cu ta lanta e animo ei, anto nan tine pa bo na Papa Smurf Pizza. Y Malas Surinaamse eten, ay Malas, vandaag is het vrijdag dushi. Ja ja, die lekkere pizza, die bami en die roti. Oh God zeg, oh die maxi maxi, oh mijn God, ai ai ai. Ja, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ja. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. I tambe mas su klara tambe ku nan tin kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market, nan a risibí fruta i berdura fresko ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresko a kabi yega na Union Mini Market serka. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandareina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Sinku pa den studio mina 24 punto shete ta pone punto final na nos edishon di Deporte pa Awe. Mas su klaro ku aki dos siman mi ta bek. Dia 27 pa nos kontinuá, òf dia 28 mi a bisa, pa nos kontinuá ku nos programa deportivo aki riba 94.7. Na nòmber nos tur ku a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto ta hasi kòntròl i bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Nochi Willem ta na kaminda ku su trai notisia. Daisy Coffee ta invitado awe cerca nochi. Awe turno liber bira di Daisy. Ah, ya bo sa. E prome, bo. Di mag, di mag. Awe Daisy a bisti na preto, ta Undertaker, awe ta iba hende bou. Mi ke kanta mi pais Di su solo ku ta bria Di su bientu ku awa blou Ku ta rondon'é tur dia Mi ta kanta mi pais Di su playanan bunita For di skin'i Watamula Te dobla skin'i Pen Cañon Ai mi ta kanta mi pais Pa mundu sa unda e ta keda Un kanshon pa mi pais Fo'i mi lombrisha bou den tera Mi ta kanta mi pais Mi sinti mi wes'i lomba Unda Tula, Brion ku Piar A siña lanta kore hunga Na mi kanta mi pais Di su suela kleps baranka For di Seru di Kristo Te mas leu ku Ser'i Wamai Na mi kanta mi pais Di mi himno i mi bandera Un kanshon pa mi pais Mi kadaver ku mi tumba. Ai na mi kanta mi pais Di su suela kleps baranka For di Seru di Kristo Te mas leu ku Ser'i Wamai Na mi kanta mi pais Di mi himno i mi bandera Un kanshon pa mi pais Mi kadaver ku mi tumba Eh, mi kadaver Ai fo'i mi lombrisha bou den tera Mi sinti mi wes'i lomba Di mi himno i mi bandera Na mi kanta mi pais Hopi ten pasa den e bario di Rincon, tempu di cosecha. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prei spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe. swipe y djis dal bo smile. E ta fácil, sigur y automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne diesun di juni. Ya nos ta canando poco poco yegando mitar di luna seis. Awe ta turno liber, pero mi ta kere debi na e Avalancha di kosnan ka drenta yera Facebook kaminda ku tin delegashon di Hulanda ta sali pa delegashon di Boneiru ta sali pa Hulanda tur hende ta bai e nan a pensa ku ta fiesta tin nan selebrashon di Aña la Reina pero pero ta kos serio aparentemente tin ku bai papia nos ta haña petishon di Daisy Coffie pa e ta seka nos pa e duna en todo kaso su banda pa loke ta trata entre otro e bishita ku ta bai tuma luga otro siman na Hulanda. P'esei e ta nos invitado e promé mei ora, djei nos ta habri pa komunidat. Daisy, bon tardi, bon bini. Stem ta hasi ferfelu den e erko aki. Bon tardi, bon bini seka nos. Danki Nochi, bon tardi na bo persona tambe tur ku ta sigui nos via di plataformanan di medionan sosial. Ya. Si un avalancha di kritika ku Eilandstraat, Bestuurscollege ta bai Hulanda, ta bai papia ku mandatarionan. Riba su mes natural ta un kos kisas sano, pero ku komunidat no sa over kiko ta e papia, kiko ta e problemanan, ki solushon ta bay buska pa problemanan ku nos tin. E ta un, di otro banda yen kos akinan ku no ta kla. Ta bay laga nos, lo mi sa, nos huiswerk ta kla, ta kas mes. Kiko, kiko ta pasando? Dikon no tin komunikashon ku komunidat? Bueno, dikon no tin komunikashon ku komunidat? E pregunta ei mi ta kere, ami lo no por kontestá e pregunta ei. Pa BC sigur ku no. Pa BC sigur ku no. Di parti di Konseho Insular mi ta kere einan ta falta di organisashon, planifikashon mas mihó, mas mihó, ya laga mi pone kordinashon entre nos ku nos mes i di Griffie tambe. Mi a hasi e pregunta ei si un dos tres siman pasá. Si ta kòrda ku mester informá pueblo eifó ku tin un biahe di trabou pa Hulanda, a bisa mi ku lo a tene kuenta kuné, pero en bèrdat te ku awor aki nos no a tene nada ofisial i ta manera nochi ta bisa mi ta kompartí e sintimentunan di pueblo tambe eifó. Eifónan tin tur sorto di di ya remarke, dichosnan entretanto ta kriando nan propio bida i hopi malkontentu ku e echo ku tin Un delegacion di Boneiru ta bayendo Hulanda, en berdad pa un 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 con yam'e un biahe di trabou, pero cu pueblo no ta na altura ni cu nos ta bay ni tampoco kico nos ta bay haci. Awor, si mi ta ekiboká tres siman pasá den un reunion, si mi ta mal korigí mi, tabata tin un pensamentu ku Eilandsraad lo a fiha un posishon pa bai kuné. Klopt. Den públiko mi a komprendé si e wòrdu bisá. Sí, klopt. Pasobra ku. Kiko para ki si? Bo sa sinta huntu tra. No, loke pasa ta ta anochi nos a disidí pasobra mester a wak promé ku e asuntu di covid ki si e biahe lo por a bai dor sí òf no. Mas o ménos sinku, seis siman pasá a disidí ku okey e biahe ta bai dor. Nos a yama e ora i mesora e reunion di komishon fiho di Na Hulandes nos yama e intereilandelijk en koninkrijksrelaties. Interinsular i Reino. Aha. Komishon Fiho Interinsular. Interinsular i Di Reino. Asuntunan Pero, Insular. nunka nos no ta bieu pa siña. Hasta lora ta siña papia. Sí. Um, den e, e reunion de komishon, esei ta un komishon ku masha poko e ta konvoká reunion. Pero hustamente pa ku e asuntu di e biahe aki, nos a konvoká e reunion. Um, pa ta, pa ta mas eksakto, ta mi mes a konvok'é na nòmber di e presidente ku ta señor Abraham. Komo ku señor Abraham no tabata na Boneiru e momento ei, anto ami mes a konvoká e reunion na su, na su. Bo ta reemplac'é den e Sí, komishon. yo mi ta, ami, ami ta plaatsvervangend voorzitter eigenlijk. Ja, ke, ke mira i e pensamentu pa nos sinta, en todo kaso ku fractieleidersnan, pa nos wak ku nos por yega na un palabrashon i programashon pa ku e siman ku ta bai Hulanda aki. Den e reunion ei nos a invitá tambe pa tabata ta ei presente Kolegio Ehekutivo. Pues nan a bini ku nan adviseurnan, nan konseheronan i durante di un presentashon di nan den e reunion ei nos a bin komprondé ku Kolegio Ehekutivo lo ta bezig ta fihando posishon Parti zuid di Wilhelminaplein ei, antobra ku lo tabata tin un ke otro kaba riba papel, ku nos na nos banda di Konseho Insular no tabata na altura dje. Pues e ora ei nos a kumbiní ku nan, ku nan esta nan ta Kolegio Ehekutivo, nan lo sòru pa nan kaba nan paper, nan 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 dokumento i manda e dokumento ei pa Raad, di manera ku Raad por a sinta Informal, pasobra lo no tabata tin tempu sufisiente mas pa nos a hasi reunion formal mas, pero nos a bisa ku nos ta willing pa sinta informal pa por a bestudeer e e documento ku nos ta haña di Kolegio Ehekutivo pa wak si nos por haña nos mes den e documento i dado kaso ku si o no, whatever it is, pa nos wak di un forma of otro pa nos yega na en todo kaso fiha un posishon komo Raad. Ku bo Komo sa ta para Boneiru. tras di e kos di gobièrnu si. Ku nos ta para, si. Steun si. Eksakto. Anto, si nos lo no tabata steun e mes, na modo di papia kiko si nos ta para p'e komo Konseho Insular, komo e representantenan di pueblo. Lastimamente nos a keda, ya, rapèl pidi e dokumento i te na e momentonan aki ku mi ta sinta aki na nos no a risibí e dokumento di Kolegio Ehekutivo. I ku e echo ei Dianan a pasa bai sin ku nos ta tin un, laga mi yam'é un startdocument. Un dado momento ami mes a traha mi startdocument pa mi bai kuné Hulanda, pasobra ora mi a mira kon e kos ta Promé bayendo ku ta yega tin. esei mi ke tòg un pregunta mas. BC ta un. Konseho Insular tambe tin su propio retonan. Klopt. Mi ta menshona algun kuadro, boso tin problema basta tempu ku boso kompensashon, boso tin problema ku asistensia hurídiko pa yuda boso na halsa kalidat, boso grefie ta onderbezet, leinan ku kisas boso mester ku Hulanda mester trae lei mama pa boso por derivá eilandsverordening riba dje. Enfin, un kantidat di kos. Ku abo a yega di bisa e kontenido di e struktura aki bo ke Mester tòg wòrdu pone drecha. bo bo mester wòrdu Mester wòrdu evaluá, renegosia, sí. revisá etsetera. Dus bo san tin bosan propio agenda tambe lòs for di esun di bestuurscollege. Ke men esei tampoko bo san den presidio no ni di gezaghebber ku ta presidente bisa tene shonnan ta fin aña pasá nos sa ku nos ta bai mester desaroyá un dokumento tampoko. Tampoko nochi ta lastima ku mi tin ku Acepta e loke ku bo ta bisando aki, pero ta asina e ta. En berdad komo raad nos ta faltando hopi e cohesie no ta ei. E e e cooperacion, e traha komo nuebe miembro di raad sin mira color ni nomber di partido ni ku bo ta coalicion of oposicion, e pide ei ta totalmente missing. Anto bo ta ripara na ocasionnan manera esaki, ami por bisa bo ku Un dado momento ami mes a ofresé otro miembronan di de raad, ok, ami tin un position paper pa ami, pa fraccion Coffee, pasobra ora mi a mira cu gezamenlijk nada no ta bin riba mesa, mi di ami no ta bay pa bombocati na Hulanda tampoco. Mi tin. Abo gusta e palabra Christian, bombocati. E palabranan di. Di portugues? E palabranan di. Daisy. Di Daisy nan ke mi gusta. Playa Grandi, Ruth Injan, Mondi. Bombocati. Sí, En todo caso, bombocati bo ku ta ofrece- kataboli. Sí. Bo ta Sí. ofrece bo documento. Sí, anto mi a bisa. Mi tin un bepaalde, un un cierto reputacion caba na Hulanda, pasobra ta ora ki ta prome bia mi ta bay Hulanda, mi tin un un laat mi yam'e netwerk caba yanan. Mi di mi no por bay habri asina y sin nada yega ayananan pasobra ami ta haña cu ta masha ridiculo. Anto como representante di pueblo bo mester tin toch algu pres den bo mente pa bo yega pa bo presenta na nan pakiko bo a yega einan bo por yega bisa het gaat goed het gaat goed anto that's it kaminda ku het gaat helemaal niet eens goed on top of it tambe si dus e ora ei mi a ofrece nan mirando ku nos no ta ricibiendo nada di BC nos a manda tanto rapel griffier tambe mi sa ku a manda rapel puntra e hendenan ki dia nos a haña algu nos no a tene nada. M'a ofresé nan, laga nos sinta. Ami tin un dokumento, si bosnan ke mi ta share ku bosnan. Anto nos ta sinta huntu wak si bosnan por haña boso. Sí, den mi dokumento, si bosnan no por haña boso den mi dokumento, kiko sí nos por hasi, tweake, kambia, agregá, kita, adaptá, te ora ku nos tur tin mas òf ménos ta mira nos mes den e un dokumento, ku e úniko meta pa nos yega Hulanda komo un moketa. Ku nos kada un no ta yega ta papia Babilonische situatie aya nan kada hende kada un frakshon ku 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 otro storia. Ku un gilea pa Hulanda. Exacto. Mi bisa mi tende Jay-Z papia kontra Elvis mi tende Elvis papia kontra Abraham Abraham kontra di Kroon. Exacto anto ami no ta den e konei sowiso nochi ami no ta bai pa papia riba niun hende pasobra mi tin tempu pèrdè mi tin energia pa gasta na kos sin pia sin kabes tampoko. Mi meta foi ora mi a drenta politik. I awor aki mas ku nunka ku mi tin mi mes frakshon, mi úniko meta ta pa mi sirbi pueblo di Boneiru, anto esei nos no ta hasi si nos no ta bon prepará, si nos no tin sufisiente material den bo mente, konosementu pa bo por yega aya na Hulanda, pa bo por kuminsá na deliberá pa bo wak kon leu bo por yega. Pero. A contesta mi cu tabata hopi druk. Y berdad nos tabata hopi druk pasobra tin masha hopi reunion ultimamente. A contesta mi cu no tin espacio pa nos sinta pa atende e un documento ey. Anto yori a wordo bisa na mi cu ok, ora nos yega Hulanda nos ta wak un chance pa nos sinta bestudere. Anto ami mi contesta tabata ta nos tur sa kico ta pasa ora yega Hulanda pa cuminsa nos tur no ta biaha hunto. Nos ta biaha separa, dus ya, verdeeld riba diferente dia. Ora nos yega yananan. Boso no ta keda un lugar huntu tampoco? No, nos no ta keda un lugar huntu. Nos ta keda na dos, tres hotel rondó di Binnenhof einan, pero nos tur no ta huntu den un hotel so. Ki ta pasa e ora ei? Unu, bo ta pèrdè link ke otro of esunnan ora ku tin tempu liber esun a sali bai hasi otro kos anto e ora ei ora pencho kòm bai palcha e hendenan no t'ei pa bo sinta hasi nada dus mi di ku pa kolmo ami ta esun ku ta biaha ultimo dus te djadumingu mi ta biaha mi ta yega djaluna ora mi yega djaluna ei ta ki ora unda ta bai Djaluna ta kuminsá e reunion? Reunion ta kuminsá djamars. Djamars ok. Sí, nos tabata tin algo riba planning pa djaluna, pero el a wòrdu kanselá. Dus esei ta e otro un parti. E programa mi ta haña hopi magertjes, hopi flaku, Delegá. delegá. Riba e programa ofisial mi ta mira solamente tres Bishita. tres bishita, ku ta unu na Tweede Kamer, unu vaste commissie di Tweede Kamer, vaste commissie di Eerste Kamer i Raad van State. Tres so. E tres mi ta mira ofisial. Pa raad. Pa raad, si. On top of it tin ku tene kuenta ku pa motibu di covid ta kuater hende máksimo nan ta risibí. Dus esei ya kaba bo tin mitá raad ta val uit einanan. Probablemente ta lidernan di frakshon lo ta esunnan ku ta bai en todo kaso si mi no ta kibuká e Eerste Kamer sowieso ta nos kuater. Tweede Kamer tabata ainda den pensamentu wak kiko kiko por hasi ainda. Raad van State si ta nos tur ta bai. Pero hustamente e Raad van State ku nos tur ta bai ei ta mi doloi kabes awor aki paso manera bo mes sa Raad van State ta tin un investigashon dos aña pasá mas o menos, 2019 segun mi nan a saka e verslag riba e e verslag ei a bin un reakshon di Tweede Kamer ku no ta masha na nos fabor kompará I di gabinete tambe. Si ku ku no ta ku eigenlijk Loke nan ta bisa ta eigenlijk ku na mi konsepto ku Raad van State no ta a duna un sierto aanbeveling rekomendashonnan pero ku nan no ta no ta sigui no ku nan no ta sinti ku nan mester nan no ta sinti nan den yama pa atende ku nan. Anto riba e reakshon ei nos aki na Boneiru mester duna un. reakshon. Anto ami ta haña e reakshon ei mester ta un kos unánime ku tur hende ta bai zowel paso Kolegio Ehekutivo tambe ta haña nan ku tantu riba e tereno di Kolegio Ehekutivo kaminda nan ta pasa nan nan rònchinan, nan sitanan mester ta kuadra ku e mesun kos ku nos komo Konseho Insular aki banda nan tambe ta papia. Anto esei ta mi dolor di kabes enorme na e momentonan aki. Mi ta kere, mi por bisa mi ku señor Abraham i ku Clark a bespreek un ke otro pa ku Hulanda, mirando vanuit e, e laga mi yam'é e perspectiva di oposishon, pero mi ta kere nochi ta na eigenlijk esun ku tin gobièrnu pa bin ku kosnan riba mesa, bisa tende esaki, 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 nos ta para p'e, nos e direkshon ki, etcetera, etcetera, unda nos por haña otro aki den. Mi mi ta puntra mi mes si nos ta den un normale situatie manera nos ta awoki ku ta oposishon ta parse manera ta oposishon ta Ta call the ta shots. si anto No tin guia den gobierno. No. Anto e pida ei mi ta mak mi mes hopi zorgen pa e e reunion di ku Raad van State ultimo reunion ku nos a bai mi ta kòrda tambe nos a yega ya nan man bashí pecho abrí Ora ku a yega ayanan, literalmente ta ta señor Abraham mes ku mi mes mester a bolbe salvaguardiá un style e delegashon ku ta ta einan. Pero e ta come over serio. No, anto esei ta mi Sí, anto esei esei ta mi problema, pasobra mi ta bisa nos no por bolbe ripití historia di dos, tres aña pasá atrobe e biaha aki na Raad van State. Mi ta mi ta haña ku mester mi ta haña ku mester tin mas seriedat, nos mester por kòm over mas serio. Nos ta bai sera konosí, no, nos tabata supos di bai sera konosí ku Kamerledennan nobo. Awe meinta nos a risibí un mail ku no a haña niun sita pa e pida ei. Ami por bisa bo ku ami si tin sita ku varios di di e kamerledennan, pero eseinan ta sitanan ku mi mes a regel riba mi mes. Pasobra uiteindelijk mi mes a pensa mi mes tin ku traha mi programa. Pasobra si mi ta bai Hulanda, ami no ta bai Hulanda bashí pa mi bolbe bin mas bashí atrobe, anto pa bin enfrentá pueblo akinan. Pasobra mi tin sigur ku ta bo lo ta e promé ku lo a bisa mi bin radio djaluna, anto ta aki mi den papia. Obas di esei tambe. Tin atrobe mi sa ku tin hopi kosnan ku ku loke papia ku Hulanda pasá ku akinan falta. Pero di otro banda aki mes nos huiswerk tampoko nos falta hopi kos. Mi sa ku abo tin yen pregunta ku hasi awe meinta mi ta mira un un pelikula di Pier di Sorobon. Aki rato mi ta pidi e direktor pasa un kaso ku bo ta por wak mei ku un siudadano a manda ku e ta mira kosnan chikitu. Pero ku tòg ta indiká ku nos no ta kla na Boneiru. Nos ta bezig ta grita yen kos, pero nos. Bo tene? Wak, laga nos wak aki. Ati, ati. Abo ta wak aki. Esaki ta aparentemente net dilanti di Parke Tului. Nan lo a habri lugá, en bes di dreché bèk ta tira shushi. Un tin niun hende di RNO, di whatever departamento ku ta pasa inspectie, toezicht en handhaving. Bo sa kabe, hay un kantidat di relato. Elvis tambe sa bisa ke ta kana kantu di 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 kon ta bisa malecon me bo e ta kana aki banda kai sigur kantu di malecon e ta mira e ta yama pero kon nos ta laga Boneiru bai asina di. Bon nochi ami ta kere ki nana nos falta atrobe e parti organisatorio di i di coordina i kada ken asumi responsabilidad pa loke mester wordo hasi. Mi ta kere si mi mira esaki e e plachinan ku ta pasando aki esaki ta ègt e parti di di eher di komo ta yama di uitvoering Sí, ehekushon. Sí, di ehekushon anto na mi konsepto yo rido tin ku kuminsá na wak unda e direktorado aki unda su direktor ta pará e no sa de pidi aki e hendenan ku ta traha bo djei na nan no tin niun hende pa trèk aan de bèl kiko ta pasando Tin un inspeksie di kaya? Ta supos di tin, ta supos di tin tur kos. Nos ta supos di tin tur kos tòg, pero ku nan ta traha ta otro kos. Anto yori e pregunta ta bin si nos hendenan ta sufisientemente akapará ku sufisientemente konosementu, si nan a wòrdu sufisientemente instruí, entrená pa hèndel ku e sistema manera ke ta. Pasobra si no ta asina, anto yori nos tin ku buska manera di wak. Kon, di un forma òf otro, sea ta herom bij school e hendenan ku nos tin den aparato, òf kisas asta bo mester kuminsá pensa na verschuiving kaminda ku sí nan ta funshoná pa habri espasio pa tuma otro hendenan ku sí por. hasi e e trabounan manera ku e e functieomschrijving ta delineá riba papel. Esaki ta un di e tópikonan tambe ku mi a keda di papia na Hulanda pasobra mi ta kere e parti di hala hañamentu, tumamentu di hende na trabou. Unu, nos tin n'e momentunan ki nos a haña bastante supòrt di Hulanda p'esei pero nos a haña hendenan di Hulanda. Anto ami no ta kere ku tur biaha nos mester buska hende di Hulanda. Ku Hulanda ke support nos, laga nos mes buska sierto hendenan di sea di djaki nan mes lokal òf di den region, whatever, e hende lei ta mas. No, awel tambe whatever, pero laga e pida ei ori serka nos akinan pa pa pak e op pa nos por buska e hendenan ei. Si nos sigui haña manera mi ta yama nan technische bijstanders, e technische bijstandernan semper ta bini di Hulanda. Anto Laga nos ta sincero nochi. Nan Un conoce. technisch, nan conoce pero los di esey un technische bijstander niun caminda no ta manda su miho hende bay cruza oceano. Si Feliciano ta bo miho trahador ki den, bo no ta manda Feliciano No, bo dos aña bay traha na Portugal. Ani e antianonan cu ta bon No. nan ta manda, nan ta tene No, nan. nan Nan bo mester si, nan ta tene tene nan, bo ta manda esun cu por ta un tiki ferfelu, esun cu cu por Masha ta dia bo ke cansa masha bo, dia bo esun, ke kore si. ku Sí, un un style. Ami, mi no ta acorda cu tur respet pa tur hende. Bombocati. Bombocati. Cataboli, bombocati, sí. No, e, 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 mi no, cu tur respet pa tur hende, pasobra mi ta kere tur hende lo a haci nan, nan lo tin nan bagage, nan lo tin nan opleidingennan, pero E fit in aki na Boneiru ta totalmente otro un kos ku yega ku bo konosementu di den hòkinan será na Hulanda, ku teoria, papel, papeleo. Sí, akinan tin otro formanan ku bo mester bai pas tur den práktika pa bo por logra resultadonan ku por ta aya na Hulanda ku Un memo ba logra. Aki nos tin totalmente otro forma. Mi no ta bisa ku e otro formanan ei ta esunnan korekto, pero si ta eseinan ta duna e resultado deseá, si, anto ahorita nan bo tin ku implementá. Si, anto tiki tiki kuminsá school tur hende om pa por bai mei ku e situashon nobo. No, esei sowieso no. Eksakto. Eksakto, si. Drecha su su táctica etcétera. Precies. Pero un vacía macamba. No, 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 no. Antes mi te kere ni que que bira macamba tampoco. No, sí, no, maar dat is esa. Pero Sí, banda pero de ese- wanneer nos ta mira weer in Facebook, na sera Jos Josie Bull. Sí, ese te foi ayer Nos mi tin ta rotonda ainda que Dubai te prende. E calle rondó e rotonda no ta kla. Calle Nicolas no ta kla. No, si bo sa no, ta un ta un tristesa, un lastima ku ke tu bai tur es e proyektonan aki ta asina i pará pa nan kuenta, anto e pida di di ballpark di Yossi e Boekhout ei, e kos ei for di ayera mi mi inbox di mi mi whatsapp ta yen yen di di hendenan ku ta manda mi potret, foto's, reklamo, nan nan mal kontento, anto mi mi ta mi ta di akuerdo ku nan paso Kon por ta bèrdat ku djabe pa mañan ta yega kolga un papel einanan ku e lugá ta afgekeurd? Ami ke mende ta tin un periodo, mester tin un aanloop ku bo ta mira ku ta tin kontrole etcetera etcetera pa no yega asina leu ku e lugá mester wòrdu afgekeurd Amo tòg? kompleto pasó un grupo ke organisá beisbòl ei riba, enton nan a bai wak nan a bisa no, un ta responsabel. Pero ahorita Ami ta ken ta verwagt responsabel? ora bo ta keur af stadion nan. Su stadion, su, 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 su luz ta na basha den otro. Tur, tur cosa na stadion tambe ta bangarun op dit moment. Pero e ora ei, te awor aki, loke mi no ta comprende ta, pasobra mainta tambe ta tin henter un helengue cu e, e topico ei. Um, ami no a tende niun hende concerni sali bisa, oh ya, un tin niun hende kina tampoco den momentonan aki pa sali papia. Pero somebody mester sali bisa kico ta pasando, na mi concepto. Bopec, 17 Bopec, juni, sí. 17 juni aki, otro siman, ta hasi un aña ku USIBO a organisá un manifestashon den kayanan ku e meta pa pidi tur gremio para tras di Bopec pa keda habrí. Kon e ta keda abrí nos no sa pasobra sindikato no tin sèn pa kumpra Bopec ni nada. Pero tur hende a primintí solemnemente, gezaghebber den trapi bestuurscollege, Hulanda a primintí, asosiashon di dunadó di trabounan, pero nos no tin ningun, tin tin kombersashon over di Bopec? Prome ku Nochi. kontestá, nos tende oyente. Oyente bo ta lia. Nochi Bantari. Bantari. Bo sa un par di tempu pasá mi a buta algu riba Facebook tokante di e lei tempu ku señor Robby Beukenboom tabata diputado tokante kachó. Aha, Penny. Kachó belasting. Si. Pa mester paga belasting pa kachó. Manera e kos a bai semper, ora ku e gobièrnu kambia, tur kos ta kambia. Awe mi a yega kunuku di 30 galiña ku mi ta tin, nan a ma, kachónan a mata diesun. Awel awor aki ami mes ta bai tuma lei di mi man. Danki. Kòrda si ku belasting ta strobe kachó di mata. E belasting ta strobe. Te ainda nan mester tene nan kachónan den nan kura i kas ora bo ta kri'é. Riba esei mester bin but pisá. Ta bèrdat. Si e belasting bo paga belasting, kuantu belasting bo paga? No, e kachó ta kore pafó. Pafó. Oye bo ta liña. No, mi ta mi ta comprende kico nochi ki men, pero e ora bo tin control. Ba comprende. Awor ki Ken tin si tin control. cacho, ken si no tin cacho. Ba capta, Awor ba ki tin capta. control, e cunucu cu mi ta amigo cune ta cunucu di familia Venenciana. Si. Dis pa pa patras ei tin Ambuana. Djei na e cachonan ta bin. Logico, so djei nan ta cria cacho, si. Ok, bon. Danki, si. Si, e koe Bopec tin tin indikashon ku ta bai papia ku gobièrnu lo deskita e pasa ku Bopec. Ayer a manda un koresponsal venezolano yama mi ku kantidat di pregunta. Ami riba mi lista di kosnan ku mi mester toka pa papia aya na Hulanda, Bopec ta riba dje. Ami no a tende niun hende papia nada di Bopec masha ratu. Mi a puntra mondeling, mi a puntra un par di biaha kon nos ta bai hasi ku e parti di Bopec, pasobra na mi konsepto ta for di djaki mester buska un manera di organisá un meeting ku Hulanda I pa wak, Venezuela kisas. sí, pa wak kiko ta bai pasa, kon ta bai sigui. Miéntras no bini niun de kombersashon ei segun mi no tin ni te eens riba papel kon. Kiko kiko ta e posibilidatnan òf e opshonnan ku tin pa por sigui? Loke mi por bisa bo ta ku mi sa si ku tin bastante hende eifó, kompanianan, ku ta interesá den take over, si, take over Bopec i laga e sigui funshoná di un òf otro manera. E hende nei ta ei, pero pa kuantu tempu por keda tene nan manera na liña asina ei, mientras no ta kai desishonnan kiko ta bai pasa. Bo tin un curator ta atendiendo un fallecimento, trahadornan ta Tin un curator ei, pero segun ami tin mas problema ku mas desakuerdo i mas menos komprondimento di otro na e momentunan aki ku prome ku e curator ei ta atei. Oye, ta liña. Bon tardi tur ku ta skucha. Awor ki mi ta papiando komo siudadano, pero mi ta papiando komo komandante di M 2009. Anchi bo a ya ben turno libre, bo a sali introdusí mi ora di desi kòfi biahe pa Hulanda, nos a yega na kachó. Te men di e ora ei mi ke sali e ora ei komo tal, si ke men di ta nifiká. Ami ta un miembro di raad no shete aña y ocho luna. Si, ke men di riba e punto ei so mi a komprondé ku tin un biahe pa Hulanda, ok? Ke men di otro siman, otro siman pa mi no roba bo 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 invitado, turno liber. Ta nifiká ku nos mester e unidat boneiano. Si un delegashon awe tin un grupo na mando, mañana esei por tin otro. Pero ora un delegashon di pais sali, no Hulanda so, kualke parti, e mester tin sosten di raad, sosten di komersio, bankero, horeca. Pescador, cuniquero, tur nivel. Si, nos falta e unidad. Bon, que mi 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 ta keda awor por teken bo ta mas tin espacio, otro siman mi tin un programa pa mi por amplia, pero en todo caso hopi otro bes si, que mi ami ta sa mes cu ta den delegacion ta bay Hulanda, un ta awe, bo comprende? Que mi a di hopi otro bes bezig den caso aki. No, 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 no pa deze koffie, pero pero mi ta tendiendo aki, bo comprende? Sigur, sigur, mi ta kaptao. Bon, ok, bon. Danki pa bo yamada, sigur, sigur. Mi ke mi a bisa mei ora, pero si e bolunti kita nada, nos ta, nos ta, nos ta doctrina. Pero en berdad, tin yen kos, manera e ta bisa korekto, mi ta bisa, el a hasié mas amplio ainda. No, el a hasié mas amplio ainda. Buska bo sektornan sosial ku tin problema pa pa trese nan. Nos tin e hende ku ZVK ku problema. Fundashon Maria Dal tin problema. Riba tereno tur ta. Tur kos ku Hulanda ta hasi tampoko ta bai met kuke na ekinan. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Bon tardi, señora Daisy Coffie. Tardi boy. Si, ami a sorprende mi ora ku mi mester a tende via di radio òf medionan di komunikashon ku ya aktualmente representantenan di pueblo ku ya nos ta yama e Deputadonan i mas hendenan ku ta traha den e sektor di gubernamental tin un biaha pa Hulanda, anto e ora ei. Nan ke bai papia ku ya ku gobièrnu hulandes, ku mandatarionan hulandes. Pero ami ke puntra esaki na Daisy i tur e otronan ku ta ta nòmber di ken nan ta bai papia ku e mandatarionan hulandes, na nòmber di nan partido polítiko òf di nan pensamentu polítiko? Esei mi ke puntra pasobra mi no ta mira ningun Sistemanan kaminda nan mester a atendé ku e pueblo promé, anto a base di e sintimentu di e pueblo traha un programa huntu, anto eseinan bai kuné, anto present'é na e gobièrnu hulandes pa e gobièrnu hulandes ta na altura di e doló ku e pueblo di Boneiru ta pas'é. Mi ta sinti hopi falta di dje. Awor, si nos keda hasi ku partidista polítikamente, ya, manera nos semper nos ta gusta hasi, ta p'esei nos semper nos ta keda den problema i nos no ta por haña solushon pa nos problema. Oké, e pregunta ta duidelijk. Sí, bon, pasa felis tarde. Danki boy, e pregunta ta duidelijk. Dus nomber di ken? Natural boso ta papia nomber di pueblo en principio si, nos ta Sí, laga mi splika boy ku foi ora ku pueblo a skohe e nuebe representantenan ki ora nos habri nos boka nos ta supos di papia na nomber di e pueblo eifo ku a skohe e representantenan ki. Den e kaso spesifiko aki ta un werkbezoek ku usualmente ta tuma luga tur aña dus no ta manera por ehempel un mini konferensi of un kongreso mas grandi mas amplio kaminda ku Mi tambe lo ta di akuerdo ku den un kaso asina lo mester prepará un un programa i present'é na pueblo pa pueblo tambe sa ku bo ta bayendo afó pa un un laga mi yam'é un un reto mas grandi kaminda bo ta bay presentá kosnan mas konkreto riba liñanan hopi mas amplio for di loke ku tin awor aki. N'e momentonan aki echo ta ku nos tur sa, niun hende por bisa ku no ta asina, Nos niun no ta contento aki riba nan con e cosnan ta candando. Nos tur sa unda e zapato ta primi. Un ta existi un hende eyfo cu por bisa cu e no sa cu tin problemanan den tur sentido di palabra riba tur nivel y den tur directoradonan cu ta afecta cada un persona aki cu ta biba na Boneiru. Ne p'esaki, señor Boy y tur otro cu ta scucha, p'esaki nos no mester di bay pueblo bek pa bay busca pa sa ta ki dolornan ta, pasobra nos tur sa ki e dolornan ta. Echo si ta cu mi ta totalmente di acuerdo cu ne cu ta bon si pa nos a sali cu un solo bos eyfo ora nos bay Hulanda, pasobra cu awor aki bo ta bay haña bo en berdad probablemente cu e situacion cu cada un fraccion tin su forma di trece dilanti e problemanan cu tin aki na Boneiru, anto cu su propio sugerencianan kico con cua. Con ta bay haci pa los op. Dus si por a usa, si por a usa e momento pa nos tur a sali. Identifica unda e problemanan ta y identifica ki e solucionnan. Ki e solucionnan ta y sali en blok. Mi ta mi ta di acuerdo cu nos lo a come over na Hulanda como hopi mas profesional, hopi mas serio y hopi mas, laga mi pone, para riba nos punto cu ta esaki nos ke pa nos cana yega. Pero awor aki e ta un tiki verdeeld. Oye, bo ta lia. Bon tarde Nachi. Bon tarde. Bon tarde na bo invitada tambe. Bon tarde. Ami ta bisa ta un berguensa e biahe di Hulanda kita. Ta un puru Keirumentu pa ami. Dikon? Number unu, mi a tende Daisy bisa den e reunionnan un ta tur dia e grupo ku a bai Hulanda por presentá den mesun reunion huntu. Awor ami ta bisa pa motibu di corona no ta ricibi tanto hende asini, anto e ora ei nos mester a keda Boneiru, anto hacié na un sistema di zoom cu Hulanda, anto loke bosonan sinta akinan na Pasangran papia cu Hulanda e ora ei. Unda tin pakico bosonan ta bai, un grupo por bai reunion, un otro grupo no por bai. Anto esaki mi tin cu bisa tambe, Yu hende sa kico ta e contenido, kico ta bay papia erover riba dje, ta ora cu yega Hulanda ta bay mira si e topa otro pa bay mira kico ta e papia riba dje. No, pa ami e coke ta puro un keirumento. Pasa un bon atarde. Danki. Abo, abo tin, abo ke kompartí kiko abo tin papia den liña grandi? Um, sí, klaro, mi ke kompartí paso ami si unu mi no ta bai, mi tin mester, mi tin niun nesesidat di sali for mi lugá bai keiru na Hulanda den covid op dit moment, helemaal niet. Um, di dos, mi ke pasa si ku tur frakshon i tur miembro di di raad tin e espasio ku nan por usa nan mes netwerk ku nan tin pa. pa yena nan dianan i nan oranan aya na Hulanda ku afsprakennan ku tin di haber ku nan trabou. Anto esei ami a hasi. Nos ta oye. Oye una liña. No, Chip ku Daisy, bon tardi. Eva Zaragoza. Kon bai Eva? Bon, mi ke put tres esaki bo dilanti. Mi mester a komuniká ku oposishon promé ku nan bai Hulanda, pero mi mester a komuniká promé ku Clark Abraham, anto despues e lo a bisa ki ora por, anto ami kuné ku Daisy lo a sinta pa mi a trese mi punto dilanti pa nan bai kuné pa pueblo di Boneiru. Pero esei no a tuma lugá, e no ta un problema tampoko di huntu ku tur e problemanan ku tin kaba. Un kos mi ta pidi Daisy awor aki, ku ora ku nan bai bini, anto bisa e pueblo di Boneiru e biahe di e tur hendenan ku bai aki, Kuantu biahe a sali na pasashi, na hotel ku tur kos pa pueblo di Boneiru sa kuantu sèn ta bai tira afó sin ta na nodi, anto tin yen kos pa solushoná, tin yen hende ku hambresa ku hamber den Boneiru aki, anto ta bai ku un un grupo di hende ta bai kada un apart sin pia sin kabes. Esei so mi ta pidi Daisy. Trese na klaridat kuantu e biahe di e tur hendenan ke sali. Pa nos sa ta cuanto cu e costa anto p'e pueblo sa ta di kico mi ta papiando. Pasa un feliz tardi. Danki. Yo mi ta dabo chance pa bisa kico abo ta bay haci. Pa mi ta dabo chance bay prepara pa biaha. Ultimo yamada pa Daisy, despues nos ta bay turno libre. Oye. Si, nos Willem, Gijs atrobe, asina nos no ta keda klaar. Locual mi ke sa No, ta kada kua ta e punto di agenda Sí, sí, ku e delegashon delegashon di Boneiru ta bai atendé. Esei mi ke sa, punto. Esei ta bai splika bo, sí. Bon, Dal danki. bai. Ok, na promé lugá mi por bisa esnan Será. ku, sí, esnan ku a kaba yama awor aki ku ke sa e puntonan di agenda, loke ku tin en todo kaso pa atendé na Raad van State ta e e E rapòrt. investigashon, e rapòrt di IBO ku a wòrdu hasí pa check eigenlijk e kon e relashonnan ta n'e momentunan aki, si ta kos ku ta na nos benefisio si òf nò den Reino Hulandes. Nos tur sa. Den e relashon di Boneiru ku Hulanda. Boneiru Hulanda, si. Si, Òf bes, den e kaso di bes, ke ta bes, funshoná si, ke ta bon. funshoná si òf nò. Kiko mester kambia òf no kambia, Eksakto. si, oké. Nos tur sa na 2010 ora ku nos a drenta den e situashon nobo, A palabrá ku kada sinku aña lo mester ta tin un evaluashon. Na 2015 nos ta tin evaluashon di Spies. Nos a haña rapòrt Spies. E rapòrt ei a duna sierto rekomendashonnan, pero helaas pendakas ami ta bisa hopi di e rekomendashonnan no a wòrdu, sí, na no a tene kuenta ku nan. Anto aña 2020 ku Eigenlijk mester ta tin un otro evaluashon, no tabata tin evaluashon ei. Pero loke si Raad van State a hasi naar aanleiding di e rapport Spies, tabata hasi un investigashon, nan a tene un onderzoek, pa sa si e, anto nan onderzoek ta puur riba bestuurlijk gebied, riba bestuurlijk niveau. Dus otro konan no a wordo meegenomen, konan sosial, e konan mas, laga mi yama di mas den praktika ku nos komo burgers, komo komo siudadano ta kom in aanraking kuné, ku ta Sin ke, si, eseinan no a wòrdu meegenomen, puur bestuur. Riba, nan a mira ku tin hopi kos ku mester kambia. Dus nan konsehonan, dus di Raad van State ta papia di hopi kambionan ku mester tuma lugá. Waaronder mi por bisa bo un di nan, un di nan ta ku nos mester eliminá e funshon di Rijksvertegenwoordiger. Pero riba nan konsehonan a bin e reakshon di gabinete. Anto e reaccion ey, por ehempel, no ta helemaal akkoord cu. Nan ta bisa nan ta tuma e over. No, klopt. Ke rei van de over ta keda, ta motivá. Voorlopig si. Ke men di ya, tur e konan kita den concepto ainda, hè. E remarke ey sin ta concept, pues esey ta un punto oficial di nan. Punto oficial di nan. Anto ta na nos awor aki. Ta nos turno pa na Raad van State bai bespreek awor aki kiko nos punto di salida y punto nos posicion ta pa cu e dos conan cu tin riba mesa awoki esta e recomendacionnan di Raad van State y e reaccion di gabinete riba dje. BC ta suppose di a duna oficialmente un reaccion riba e reaccion ey. Pero nos no ta na altura. Te awor aki. I bosan tampoko interno komo raad no a diskutí pa pone un posishon komun di bosan? Ainda no, pasobra t'esei ta loke ku nos tabata wardando, e loke ku BC lo tabata tin riba papel pa nos a wak si ta kos ku nos por bai mei kuné, ku nos ta oké kuné òf si ta kos ku nos tin ku adaptá, wak ta kiko tin ku pasa, pero nan no a din e nada pa nos. Dus esei ta e loke ku tin, laga mi yama manera batata kayente na e momentunan aki riba e skalchi. ku nos tin ku atendé na Hulanda djarason awo. Banda di esei nos ta bai e komishon fiho di Tweede Kamer. Einanan nos tin mayoria miembronan di e komishon ei ta nobo nobo, dus mi ta kere e ta bira mas un kennismakingsgesprek. Anto even fula tera pa wak kiko nos tin na ken ayananan pa den futuro por onderhandel. Riba e punto tin e eikpunt bestaansminimum tambe? Tin e discusion? Bestaans, bestaansminimum ta riba mi agenda. Mi no, no di, di, di Tweede Kamer. Mi no a mira nada einan riba niun agenda. E agenda ta habrí. Dus we kunnen het altijd op aan toevoegen. Na e vaste commissie di Eerste Kamer tambe nos tin un reunion djamars. Djamars sigun mi si, djamars. Einanan tambe ta bai trese, ta mas atrobe, pasobra hopi di e hendenan atrobe, nogmals, ta nobo, dus hendenan ku no tabata tin kontakto kuné, ku ya kaba bo ta yega, sigui kombersá bai, kasimente no ta ei mas. Awor aki, mayoria di nan ku ta ei, ta hende nobo, dus nos tin ku bolbe bai, laga mi yam'é bolbe leg vast atrobe, links, krea nètwèrk nobo i. Fula tera mi ta bisa pa bo sa ta ken ken na ken bo tin algu pa bo por logra kosnan ku mester tuma luga aki pa Boneiru. Djarason ta bon pa mi mèldu esaki djarason atardi di Hulanda sinkor dus diesunor di mainta di aki di Boneiru tin e debate den Tweede Kamer ku lo bai trata e asuntu di bestaansminimum di Boneiru. Esei nos a manda pidi si nos por a partisipá na dje. Te awor aki ainda nos no a tende un ok sigur, pasobra tambe nan di pa motibunan di covid, tur hende no nan por nan no ta aseptá muchu hende den e sala, dus nan a keda di laga nos sa esei. E pidi mi ta kere si esnan ku tin na Boneiru kinan lo por volge via di di Facebook sigur bo ta hañ'ele via di sea Tweede Kamer of nos.nl. Lo ta bon pasobra ta algu ku ta ègt toka nos stret direkto. Nos lo purba di partisipá òf partisipá di tei aanwezig den e sala einanan. Sowiso djamars i djarason den dia lo purba tambe na trese e tópiko ei dilanti pa wak si por papia ku e, ya, lami lami bisa krea un tiki, ya. Lobby. Lobby i krea un tiki e e tera fertil pa nan por Sperando anto ku nan por planta pa nos saka un bon resultado for di e debate di djarason ei. Verder pa loke ta trata ami, ami riba mi agenda mi tin afsprakennan pa mi bai atende bishita i atende i kombersá ku hendenan di Ministerio di Ekonomische Zaken, dos instituto di agrikultura, krio di bestia, spesifiko karné ku kabrito, un lugá di peskeria ku tambe mi ke bai wak kiko nan lo por nifiká pa nos aki na Boneiru. Dean probablemente tin su propio agenda pero mi tin tambe afspraken pa pa bespreek asuntu di volkshuisvesting ku tambe mi ta kere ta algu ku nos tin Un nesesidat enorme di pone riba papel op de een of ander manier algo mester tuma luga einan. Jongeren participatie, ku tambe ta algo nos sa nos tin un grupo di hoben BitLab ta purbando di tur forma pa por haña algo. Una pia na tera. Si, esei tambe m'a tuma riba mi ku mi lo sòru pa mi trese ya nan tambe den beeld ayananan sperando ku nos ta yega un stap mas leu pa ku nan realisashon di e soño ku nan tin ku mi ta kere ta benefisioso pa nos na Boneiru tambe pasobra kòrda nos tur ta bira grandi ta e hóbennan aki ta esunnan ku mañan ku Dios ke tin ku karga Boneiru anto mas yòn nan ta envulkrá den e asuntunan aki mas mihó nan ta prepará pa sí pa mañan ku Dios ke sí pa mañan ku Dios ke nan nos por tin hendenan un tiki mas mihó tambe. Den un edat mas yòn prepará aki na Boneiru. Mi tabata tin tambe e parti di letterlijk e e parti laga mi yam'é ethisch. Ku ku a bai fout for di tempu ku nos a haña nos a bai dies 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 dus vanaf dies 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 ku nos a haña e struktura nobo ku e kosnan no ta kana manera ku nan mester kana nos ta mira riba sierto puntonan tin adelanto pero over het algemeen ainda e pueblo vooral no ta sintiendo un alivio di tur e e laga mi yama e beneficionan ku nos ta supos di tin. Mi ta konsiente ku nos ta un municipio extraordinario di Hulanda y mi ta comparti tambe e idea cu nos no por copy paste tur cos fe Hulanda trece kinan pasobra aki no ta Hulanda. Si mi ta bisa tin hopi cos cu ta na nos beneficio cu ainda nos por regla pa nos mes y tin otro plechtennan cu nos tin cu tene cuenta cune cu ora nos regla beneficionan cu por ta nos haya nos confronta cune cu kisas nos tin bay lobby pa wak kico si y kico no por acepta kinan. Mi ta totalmente di akuerdo ku e parti sosial nos a keda hopi atras. Esei tin un efekto enorme riba e pueblo di Boneiru. Paso si e hende no ta bon nochi, nada no ta kana bon. E hende mester ta oké pa otro kosnan por kana oké. Mi ta kere e parti di infrastruktura ku nos ta nos ta rommel kuné kinan, so mi ta rommel mi ta yama e kos ku ta tumando lugá ei. Na Hulanda un municipio no tin niks te maken ku e e asuntu di plan, mantené, etcetera, etcetera, etcetera. E kos ei ta wòrdu hasí van bovenaf, sea dor di provinsia òf dor di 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 estado mes. Municipionan un dado momento gewoon tin ku hasi klein onderhoud. Serka nos akinan, nos un Boneiru chikirito asina aki, binti, bintidos mil hende, Nos mes tin ku plani'é, nos mes tin ku hasié, nos mes tin ku onderhoud'é, anto nos mes tin buska e sèn, nos no tin e sèn. Dus e tipo di kosnan ei pa ami ta ethische bisa temanan ku mester subi mesa pa splika ku e situashon serka nos ta totalmente diferente den sierto areanan ku tòg tin Algun reglanan òf formanan ku nan ta atendé ku munisipionan na Hulanda ku sí nan por pasa pa nos tambe akinan. Ku no ta den tur kos nos mester keda e munisipio ekstraordinario. Anto juist den e tipo di kosnan ei, infrastruktura, e parti sosial, e parti di di di. Hopi hende ta kere ku infrastruktura ta karetera so. No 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 no. Hopi da nos edifisionan pa duna bon servisio. Sí, ta tur kos mester ta in place, anto eigenlijk ta tur e konan ku ta in place nos ta yama e infrastruktura. No ta kaya ku kamindanan so, pero e hende kiko tin geregeld drechá, atendé pa e hende, pa e hende por funshoná den e sosiedat eifonan, krea trabou pa e hende, pa e hende por tin su kaminda ke ta sali mainta bai bai traha bin tu haya su sèn. Bo sa, p'esei lora atrobe den ekonomia, pa krea ekonomia, pasobra si bo no tin sèn pa gasta e ekonomia tampoko ta lanta fei tera. I trouwens nochi un kos hopi ku ami tin hopi na kurason anto ku mi ke bai trese dilanti awor aki ku mi bai Hulanda, ami ta kere nos mester buska otro tipo di Insentivonan pa bin pa bin trese e parti di di ekonomia ei op gang. Ami no ta kere mas ku turismo so ta no no e koe no ta bai pasobra ku Boneiru no ta e Boneiru di trinta, kuarenta, sinkuenta aña pasá mas unforgettable, unspoiled ku mi no ta kòrda kuantu un mas. E hende di e tempu ayá lo no like e Boneiru di awor aki i e hóbennan òf esunnan ku ta bin awor probablemente ta buskando kompletamente otro kos. Dus nos mester bai hasi algu ku e diversifikashon di e ekonomia ei kon nos ta bai pak e kos ei òp. Paso ami no ta kere ku nos mester keda dependé solamente di turismo si. E tempu ei a pasa voorbij kaba pa Boneiru. Si, tin diferente kos. Anto ami. Agricultura, ami, mi ta kere den e agricultura ey cu nos tin un futuro briyante nos dilanti, pero nos mester haya de juiste mensen op de juiste plaatsen pa nos por atende corectamente cu e situacion ey. Ta hopi importante, nos a mir'é den e pandemia aki tambe, barcunan di Venezuela a keda sin bin Boneiru, nos a tin un problema mesora cu un patia, un milon, un par di, un par di bacoba. Ta ta abnormal ku nos ta bibando riba un isla anto nos mes no por mantene nos mes ku lo básiko. Sikiera algu, bo no mester tin tur kos, pero ta imposibel ku den un siman, dos siman ku barku di Venezuela stòp i bin, diripiente tur kaminda ta blo bashí riba Bonaire kinan no por haña un papaya, no por haña nada. Dus e e e parti ei mi ta kere ta un kos ku nos tin ku bai enfoká hopi riba dje pa bira self sufficient, krea. Kultivá nos propio kuminda akinanan. Si nos tin ku bai back to basics, lo tin ku bai back to basics. Nos tin ku kuminsá un kaminda. Nos no por kai pòga ròs asina aki manera un parashut un kamin anto kere ku nos a kai einan anto start djei ranka kore bai. Lo tin ku bai bèk pa kuminsá gatia bèk di nobo pero Na Aruba nan ta bisa dal un stap dilanti bo bai sinku dilanti. Dal un stap patras bo bai sinku dilanti. Si. Oye bo Dania. Daisy Coffee, Daisy Coffee. Dal bai, si. Wak Daisy, scuchando bo no Daisy, ami ta bisa cu no tin un structura cu bosnan ta bai cune Hulanda. Bosnan, bo abo Daisy mes ta bisa cu Ta pa cierto cosnan. Anto mi no sa con Daisy ta haña locual cu Daisy nan ta bay haci cu ta algo cu por saca algo for di dje. Anto un cos tambe no Daisy mi no por comprende dicon Prijsnan di tur kos a subi. Awor aki na China, si bo tabata kumpra un outo pa 3000, e outo a bira 6000 awor aki. Awor mi ke puntra desdi kon aki na Boneiru goro, si akaso ku bo no por na ku bo no por hasié via Hulanda, dikon aki na Boneiru? Pasobra tin hende ku por traha. Pasobra mi ta haña manera den konstrukshon awor aki mi ki no tin material. Esi material mester bin for di den esterior i siendo ku nos mes tin material aki na Boneiru. Mi ke pa desi pidi e Hulanda no pa duna un permit no pa nos por saka nos mes produktonan i e ta sali mas barata. Ja. Mi ke mi mi ta pidi deze ta wak esai pa mi publicamente p'e pueblo di Boneiru, paso esaki ta algu ku ta bai na bienestar di pueblo tambe ka vota p'e gobiernonan, paso ta un berguensa desi ku awor aki desinan ta bai Hulanda ato no tin un un algu, esi no tin un komunikashon. Fiora bo ta hasi tipi kosnan ki tin kos ku no ta bon. Daisy masha danki. Mi ta desea bo hopi forsa den e biaha na Hulanda. I Dios Dios. Bon tardi na señor Ibi. Danki pa tur e preguntanan. Ibi, e parti di delfstoffenbeleid ei loke ku ta regarda material, lastimamente esei no ta ni tens den man di Hulanda, esei ta den nos propio man akinan. Ta Un verordening mester traha pa por pasele den raad pa nos por atende ku nos propio materialnan aki na Boneiru. Ta bèrdat tur kos a bira karu, mi ta esei hopi lastima pasobra ku tin afsprakennan traha ku Hulanda ku na Boneiru kinan lo a sòru pa mantene prijsnan di tur kos na abou, anto daar tegenover ministerionan na Hulanda lo a sòru pa no a manda nada mas Boneiru òf de direkshon di bes ku lo kousa ku tin ku paga kosnan adishonal òf subida di otro kosnan ku tin ku paga. Helaas pindakaas manera mi nan sa bisa na hulandes pues nos ta mira den praktika ku e dos kosnan aki no ta kanando ban di otro manera ke mester ta. Prijs ta sigui subi, prijs ta subiendo drástiko, entrada ta kayendo afó. No tin un manera, un vangnet, no tin un un reda social di un forma of otro pa fangu esnan cu ta cayendo for di den e sistema laboral. Esey ta trece otro problema cune ke parti social pa ayudo di hendenan cerca nos. Nos, mi ta kere tur hende tende Nina papia un par di siman pasa, e pida ey atrobe ta bolbe bay cay boy Hulanda, e pida cu nos tin cerca nos ta masha minimal mes nos por haci. Tampoco mi ta di acuerdo cune, pero t'esey t'e realidad di e momento aki, anto t'eseynan t'e cosnan cu nos tin cu bay hiba Hulanda pa fix, pa discuti. Dus mi ta willing pa papia over djesey boy Ibi, pero tene na cuenta cu e pida di material ey no ta na Hulanda mi mester carte an, sino aki na Boneiru mes cerca nos mes mandatarionan. Oye, Rosalia? Aló, bon tardi nochi. Bon tardi Daisy. Bon tardi. Daisy, bo sa, mi tin un pregunta pa bo. Bo sa, um, bo conoce Roy Dada bon bon, so bo ta tin un un club ban di e Roy Dada, no? Bo ta conoce bon bon. Awo, mi kier puntra bo, no? E Roy aki a wordo kibra, el a wordo drecha. Tres luna largo mei a dura pa dreche. Awo, ami ta taki na, mi a bai bin afo, mi a bini bek. Mi ta mira ku nan a kaba un trabou ora ke kaba ta ora bo kaba limpia tur ko rema op tur ko wabri nan anto e loka ta kla. Pero awor mi ta ripara mi ta tende awe ku ku parlamentarionan a bai Hulanda anto Daisy tin bai awor awor ami a pensa ku nan a limpia e siman ku ta djamas si nan a kaba limpia tur ko ku djabièrnè awor e loka ta abri e e ro e kaminda ta habri pasobra nos tin bira rònt helemaal rònt pa nos pasa pa nos sali bai pafó anto ami kere ku awe e ta bai habri ku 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 e deputado ku te pa habri pa kòrta sinta ku konai pero awe entei awe mi no sa kila duna abo opdracht pa habri e kaminda awe pasobra no mester pasa nan e kaminda tres luna pa sera kaba tres luna i mei. Anto tur hende yega nan, nan ta puntra mi, E ta ki dia kamin'i? Bo sa e palabra, bo sa ki men ku. Pero mi por bisa nada. Awo ami a pensa ku awe ta awe lo ta bai kòrta sida awo. Pasobra mi amo pega ku e roi mi a bai Hulanda tambe bo. Awo ta kiko ta bai hasi bo? Ta kon? Ta ora ke bin bèk e kaminda ta habri pero mi ta bai sinta wak ora ke bin e kaminda habri mi ta bisa bo bèk. Bon tardi, bon tardi. Si mi conoce Roy Dada, mi sa caminda cu nan a drecha, anto en berdad mi tambe a puntra mi mes ta con por a dura tanto tempo asina pa a caba drecha e pida cu mester a drecha, anto di berdad mi tambe a puntra ta dicon tin tanto cos asina para rondoi dje ainda cu ta obstacula pasashi di hende y auto y tur tur vehiculo den area eynan. Lastimamente ami no tin funcion di diputado, danki Dios mi mes mi ta kere tambe, no ta na miembronan di Conseho Insular pa corta cinta ni pa habri ni un carretera ni caminda ni saca prome bala ni scope prome bala ni dale prome bala di softball. Pues ami sigur lo no por habri e caminda awe tardi. Pero kisas lo e kualke di e ambtenarnan di di RNO ku ta mira ku e kaminda ta apto pa wòrdu habrí, ku nan tende nos sobe bèrdia ke kinanan, mi ta hasi un un petishon na nan si e kaminda ta kla pa por usa, por fabor bai ruim op e loke ku tin ku wòrdu opgeruimd òf duna opdracht di esunnan ku mester ruim op pa nan ruim e op pa e kaminda por habrí. N tin mester kòrta sinta na mi konsepto, ni skòp bala, ni hasi nada. Basta e habri numa pa e hendenan por haña nan pasashi pasobra en bèrdat ta un hele omweg mester pasa pa e hendenan ku tin ta biba den e área einan. E ultimo yamada. Oyente, bo ta lia. No, si, ta mi mes atrobe, Evo Zaragoza. Mi sa por ta ku mi a pèrdè un kos, mi sa ku Daisy a kontestá mi òf mi tin ku warda ora ku nan bai bin pa mi haña e kontesta. Warda un ratu, si. Awel bon anto. Felis tardi. Si. Mi ultimo pregunta ta, bo ta bai? Ba bin duna loke bo tin, nos ta aprecia. Ba scucha pueblo cu a reclama ayera, e di siguiente un punto bo bini bek. Abo ta un di nan. Tur hende ta bay sconde atrobe. Entre otro e pregunta di di Evert ta duna cuenta y razon. Cuanto se a gasta aki etcetera. Sowieso na e e pa mi contesta pregunta di Evert, tur tur informacion cu ta trata Conseho Insular y Bestuurscollege Evert ta publico. Dus esei e informashon ei lo por wòrdu publiká pasobra nan ta bin tambe riba den begroting, den jaarrekening i den riba wèpsait di tantu BC komo di Eilandsraad. Dus esei no ta un informashon ku lo keda skondí. Si bo ke tendé di mi mes boka mi por duna be ora mi bini bèk pasobra awor aki di bèrdat mi no sa kuantu e ta, kiko el a sali. Echo ta ku e parti ku Eber ta pidi pa drag Hiba su mensahe ayanan, esei tambe ta un mensahe ku mi ta kere ta un problema pa mi hiba, kòrda hiba e mensahe ta unu, si algu ta bin for di e hiba e mensahe ta algu otro pasobra e forma kon e mensahe ta yega woki ta literalmente for di un persona ku ta hasi un fabor na un otro un persona un siudadano na Boneiru, pero mi lo hasi e fabor ei na bo Ebert, mi no tin problema ku esei, mi tin sufisiente kontakto. Di confiansa suficiente cu mi por pasa e mensahe ey Y lo por duna over. un relato di contenido Y tambe. sowieso por verwacht na final di e siman oficial cu lo mi bin cu un relato. En todo caso di Fraccion Coffee lo tin un relato sowieso. Se supone cu lo mester tin un relato di Conseho Insular tambe. Mi ta kere esey ta di Grefi, na Grefi pa handle, anto bisando esey tambe, Feliciano, dos seconde, bisando esey tambe, Mi ke bisa ku nos tin ku tene kuenta tambe ku nos grefi tambe ta hopi defisiente. Dus esei tambe ta hungando un ròl hopi grandi ku e kosnan ta kanando manera nan ta kanando aki. Mi ta deseá pueblo un dushi wikènt. Sa ku mi ta bula djadumingu ku e intenshon pa sirbi bosnan. lo máksimo ku ami por aya na Hulanda. Di nos parti nos desea bo éksito, tur kos bon i ora bo ta bèk nos lo buska kontakto. Danki Nochi. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.